İHA muhabiri Cahit Özçelik telefon hattımızda. Kendisine yönelteceğiz sorularımızı. 4 askerin şehit olduğu bilgisini veriyoruz. Sizdeki son bilgiler neler? Evet, şu an arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bu İkinciler Mahallesi'ne bağlı Radartepe'ye karla kaplı olduğu için zaten kimse yukarı bırakılmıyor. Biz de tepeye kadar ulaştık ancak enkazların düştüğü alanda bir yaklaşık 50 metrekare askerler bizleri bırakmıyor tarafı. Ancak şu an askeri helikopterle bir savaş uçağının çarpıştığı yönünde bilgiler var. Bazı bilgilerde helikopterin içinde 4 askerin şehit olduğu yönünde bazı bilgiler var ama kesinleştiremedik henüz bunları. Şu an sadece burada bir bilgi kirliliği var ve net saha hakkında kimsenin bilgisi yok. Sadece burada şu an arama kurtarma ekipleri, 112 sağlık ekipleri ve çok sayıda asker tepede arama çalışmalarını sürdürüyor. Enkazın bulunduğu bilgisi geldi bize. Hatta biz ilk tepeye tırmandığımızda uçağın bir parçasıyla karşılaştık. Ondan ötesine zaten askerler kimseyi bırakmıyor, sivilleri. Şu an dediğim gibi Vali Bey de buraya doğru geliyor. 7. Anajet Üst Komutanımız da buraya doğru geliyor. Havada askeri helikopterler de arama çalışmalarını sürdürüyor. Ancak havanın sisli olması nedeniyle şu an için tam bir arama yapılması söz konusu değil aslında. Şu an aktaracağımız bu kadar. Peki bir şey soracağım. Biz 2 F-4 keşif uçağının düştüğü bilgisini veriyoruz. Ancak az önce bir helikopterle bir savaş uçağının çarpışmış olabileceği yönünde bir bilgi olduğunu ama bunun kesin olmadığını ifade ettiniz. Doğru anladım değil mi? Evet doğru. Yani biz de zaten ilk geldiğimizde 2 savaş uçağının çarpıştığı bilgisini aldık. Ancak şu an için bize gelen bazı değişik bilgiler var. Helikopteri ve askeri uçağın çarpıştığı yönünde ama şu an dediğim gibi kesin bir bilgi yok elimizde. Oradaki hava koşulları nasıl? Hava muhalefeti nedeniyle çarpışmış olabilirler. Evet, burada aşırı bir sis var, yoğun bir sis var. Görüş mesafesi zaten sıfıra düşmüş durumda. O yüzden belki kazanın da bu nedenle olmuş olabileceği de belirtiliyor.